Orgullu tanba tinan 50 proklamasaun independénsia Timor-Leste konsege atinje progresu dezenvolvimentu, la'ós de'it iha nasionál, maibé mós iha munisípiu sira. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Calixto dos Santos Coliati, ba jornalista sira, hafoin remata serimónia isar bandeira iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50, sesta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Nia parte orgullu ho progresu dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha rai-laran, hafoin Timor-Leste restaura independénsia tinan 23, no proklamasaun independénsia ba dala 50. Sem dúvida, ita agora quase 25 anos pós-independência. Ne'ebé, ita orgullu boot ida ohin ita komemora 50 anos. Depois, ne'e ita haree katak iha progresu ne'ebé boot. Progresu Timor-Leste labele sukat de'it iha Dili laran. Progresu dezenvolvimentu Timor-Leste ne'e, ita la'o ne'e ba iha foho-foho sira-ne'e. Ami militár ne'e iha foho ne'e, moto kuat, ki'ik moto ami la'o. Ne'ebé bainhira ko'alia kona-ba oinsá mak atu haree para bele halo sasukat ida ba ita-nia dezenvolvimentu. Militár hatete dehan katak 50 anos, 20 e tal anos depois da construção, Timor-Leste ne'e la'o, la'o ba oin tebes. Ne'e iha mudansa boot. Serimónia sira ita haree, serimónia sira kapás tebes. Em questão de segurança ita haree hakmatek, kalan to'o loron hakmatek. Ita-nia povu, ita-nia joven, hotu-hotu moris hakmatek. Ida-ne'e hatudu katak ita iha progresu boot. Agora ida ne'ebé importante mak ida-ne'e. Tinan 50 tenke kuda ba timoroan ida-idak nia espíritu nasionalizmu, patriotizmu hodi hadomi rai ida-ne'e. Labele sukat Timor nia dezenvolvimentu ne'e hanesan iha kakun laran. Dezenvolvimentu Timor ne'e sukat hosi Jaco ba to'o iha Oekusi, Ataúro ba to'o iha Betama. Labele dalan imi sira-ne'e de'it. Se bele ne'e la'o netik ba iha foho leten sira-ne'e ba, moto kuak sira-ne'e ba hodi haree katak Timor la'o ka Timor toba hela. Timor ne'e la'o, i halai de'it. Ne'e tuir ha'u-nia perspetiva hanesan militár. Ne'ebé ha'u apela ba tinan 50 ita-nia independénsia. Tinan 20 resin iha faze da construção do Estado. Husu timoroan hotu-hotu tenke iha espíritu nasionalizmu, espíritu patriótiku, hadomi rai ida-ne'e, hadomi povu ida-ne'e, hadomi ba ita-nia istória ida ne'ebé lori ita mai ohin i prepara ita atu hakat ba futuru ida ne'ebé nakonu ho perspetiva, ho esperansa. Futuru ida ne'ebé naroman tebes. Agora ida-ne'e maka ha'u bele hato'o. Ida-ne'e, além de ne'e mós ohin líder Xefe Estadu Maiór Jenerál la partisipa, iha razaun ruma ne'ebé maka? Señór Jenerál Xefe ohin nia la partisipa, tanba nia iha lisensa. I ha'u maka hanesan interinu Xefe Estadu Maiór Jenerál, ne'ebé ha'u ohin mai partisipa, lori reprezenta nia naran hanesan Xefe Estadu Maiór Jenerál. Coliati mós husu ba líder istóriku sira, inklui povu Maubere Aileba oan sira, tenke hadomi rai ida-ne'e ho fuan, hodi lori dezenvolvimentu ba oin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.